Оглянись, незнакомый прохожий, мне твой взгляд неподкупный знаком. Может, я это, только моложе. Не всегда мы себя узнаём. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая всё же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя. Нас тогда без усмешек встречали, все цветы на дорогах земли. Мы друзей за ошибки прощали, лишь измены простить не могли. Ничто на земле не проходит бесследно. Оглянись, незнакомый прохожий, мне твой взгляд неподкупный знаком. Может, я это, только моложе. Глава муниципального образования Сулейман-Стальский район Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович. Гьуьрметлу райондин агьалияр! Квез виридаз администрациядин патай, депутатрин патай Гъалибвилин сувар рикӀин сидкьидай мубаракрай. И сувар чаз, чи халкьдиз агъур акъвазнава. Вучиз лагьайтӀа кьуд сан муддатда чи ватанэгьлийри, бубайри, дидейри, совет аскерди зегьмет чӀугуна и гъалибвилин гатфар мукьув авунва. Гьелбетда, а девирда чи гьукуматдин къудрат, уьтквем, гьам хуьн, гьуьрмет зурба тир. Гьукумат тешкилнава, совет гьукуматдин бине тир, чи халкьдини, чи районэгьлийрини бегьем зегьмет чӀугунва. Чи районда Ватандин ЧӀехи дяведа 4000-див агакьна иштиракнава. Гьабурукай са паюниз, 1800 касдиз хкведай мумкинвал кьисмет хьанвач. Абурун чпин чанар чун патал, акьалтзавай несил патал, гьукуматдин аслу туширвал хуьн патал чпин чанар къурбанд авунва. Чи ватандин агьалийриз, зегьметдин игитриз, чпин чанар къурбанд авур чи игитриз баркалла. Гьуьрметлу юлдашар, исятдани, алай девирдани и гъалибвилин сувар чна кьетӀен гъалаба кваз къейд ийизватӀани, гьа са вахтунда чун шад я чи бубайривай, ватанда, ватан хуьн патал зегьмет чӀугваз хьана, чпин жуьрет, уьтквемвал къалурна, ватан хвенва. Гьа са вахтунда чи ватанэгьлийри, далу патан фронтдин иштиракчийри, дидейри, бубайри суьрсетдалди фронтдиз къуллугъ авуна, гьукуматдиз къуллугъ авуна, дяведин гъалибвал мукьув авунва. Гьуьрметлу юлдашар, мад сеферда заз квез къенин сувар мубарак ийиз кӀанзава. Гъалибвилин гатфар и йисар яргъал жезватӀани, чи рикӀиз им мукьва жезва. Ихьтин садвал, ихьтин мукьвавал халкьарин, чи гьукуматдин ва гьукуматдин къвалав гвай чи СССР-дик катзавай гьукуматрин арада авай гьуьрмет артухарзава, чи халкь сад ийизвай, агудзавай сувар язва има. Квез виридаз къенин югъ, Гъалибвилин югъ мубарак хьуй. Къуй куь кьилел ислягь уьмуьр хьуй, ислягь цав хьуй. Куьн Аллагьди хуьдай инсанрикай хьуй, чи балайриз, акьалтзавай несилдиз дяведин гьич завал такурай. Аферин, баркалла чи районэгьлийриз гъалибвал мукьва авур. Чухсагъул. Ватандин ЧӀехи дяведа гъалибвилин сувар мукьва авунва, митинг ачухарнаваз малумарзава. Гьуьрметлу юлдашар, Ватандин ЧӀехи дяведа чпин чанар къурбанд авур чи игитриз руьгьериз бахш яз са декьикьада кисна, акъвазна, яш чӀугун тӀалабда. Чухсагъул. Через века, через года помните о тех, кто ж не придёт никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной, каждой минутой, каждым дыханием помните, люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоёвано счастье. Пожалуйста, помните. Гаф гузва райондин военный комиссар Джинетов Ризуллагь Сейфуллагьовичаз. Дорогие друзья, уважаемые жители района, сегодня, 9 мая, вся наша страна отмечает великий праздник, праздник победы нашего народа над фашизмом в Великой Отечественной войне. Я от всей души поздравляю всех вас, всех жителей района с этим праздником, Днём воинской и трудовой славы, национальной гордости и народной памяти. 76 лет отделяет нас с того момента, когда над фашистским Рейхстагом поднялось красное знамя Победы, известившее весь мир о победе нашего народа над фашизмом, об окончании самой страшной, самой жестокой войны в истории человечества. Пройдут ещё годы, сменится ещё немало поколений, но память о подвигах наших отцов, дедов, прадедов навсегда сохранится в сердцах нашего народа. А день 9 мая, сегодняшний День Победы, навсегда останется для всех нас символом гордости за наших отцов, дедов, прадедов, за всех тех, кто в самые тяжёлые дни для нашей страны отстоял свободу и независимость нашей Родины, символом мужества, величия, силы духа и воли всего нашего народа. И мы всегда будем гордиться тем, что в славной боевой летописи нашего государства есть доля подвигов и наших с вами отцов, дедов, прадедов, всего нашего народа. Они внесли свой вклад в дело Великой Победы. С первых дней войны стали на защиту своей Родины, участвовали почти на всех сражениях Великой Отечественной, салютовали победе в Берлине. К сожалению, не все из них, которые ушли защищать Отечество, вернулись домой к родным очагам. Многие пали смертью храбрых на поле боя. Сегодня мы склоняем голову в память о павших за свободу и независимость нашей Родины. Вечная память героям, павшим за свободу и независимость нашей отчизны. Война, Великая Отечественная война внесла много горя нашему народу. Горечь утрат, боль страданий постигли почти каждую семью, каждый дом. Поэтому 9 мая ежегодно мы с вами приходим сюда, к этому обелиску воинам, павшим в годы войны, к этим мемориальным плитам, к этому вечному огню, чтобы выразить свои чувства глубокого уважения и бесконечной благодарности ко всем, кто на фронтах Великой Отечественной войны, а также в тылу завоевал для нас всех эту великую победу, а также чтить память тех, кто защищал Отечество, не вернулся с полей сражения. Это и дань глубокого уважения, и напоминание нам, нашим детям и внукам о том, какую дорогую цену они заплатили за то, что мы могли с вами вот так жить, радоваться мирной жизни, строить планы на будущее. Мы сегодня, в День Великой Победы, вспоминаем всех ушедших на фронт, павших в боях, погибших в плену, умерших от ран, пропавших без вести, всех и павших, и живых, и воинов, и мирных жителей, всех, благодаря кому была завоевана эта великая победа в Великой войне. Дорогие друзья, к большому нашему сожалению, с каждым годом всё меньше и меньше остаются в строю победителей, тех, кто на своих плечах вынесли все тяжести этой войны. Проходят годы, уходит из жизни целое поколение людей. Но время, оно не властно над памятью о том, что вынесли, выдержали эти люди, весь наш народ на пути к победе. Чем дальше будут уходить от нас эти грозные годы войны, тем полнее мы понимаем, какой великой ценой завоевана эта победа, тем отчетливее высвечивается перед нами беспримерный подвиг нашего народа, народа-победителя. Имена и подвиги всех фронтовиков и тружеников тыла, обеспечивших эту величайшую победу в самой тяжёлой, кровавой войне, навсегда останутся в наших сердцах. Они бессмертны. Дорогие друзья, я ещё раз хочу поздравить всех вас с этим великим праздником. Желаю всем вам здоровья и благополучия, мира и процветания. С праздником вас, дорогие друзья! С Днём Победы! Гаф гузва Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Магомедов Гьамидуллагь Исмаиловичаз. Дорогие друзья, сегодня наш район, республика, Россия, всё прогрессивное человечество отмечает этот праздник как великий праздник, которому нет равных. Дело в том, что эта война унесла 27 миллионов человеческих жизней. Эти люди погибли ради того, чтобы мы с вами сегодня трудились, жили спокойно под мирным небом. Мы никогда их не забудем. Большое спасибо, дети, вам, что вы так чтите память своих дедов, прадедов, родственников. Это великое дело, потому что чем больше от нас уходит это событие, к сожалению, особенно в зарубежных странах, не придают должного значения этому событию. Выступая несколько лет тому назад, мы всегда говорили, в истории бывают страницы, которые никогда нельзя пересматривать. А дело в том, что Великая Победа, она была признана всеми. Всеми была признана роль Советского Союза, что именно Советский Союз победил. Великий перелом произошёл благодаря героизму советских людей. Но, к сожалению, последние годы несколько стран, ну, особенно вот Польша, Украина и другие, пересматривают историю. Им никогда, им ничего не удастся. Я не могу не вспомнить один случай из моей загранкомандировки, когда я работал преподавателем русского языка Польской Народной Республики. Это было во времена Варшавского договора, когда в полном расцвете Советский Союз был. И в центре Варшавы похоронены 120 тысяч советских солдат. И на мой вопрос, почему именно в центре города кладбище вы организовали, меня сопровождающие отметили, представители Министерства образования. Это для того, чтобы в этот парк люди выходят гулять со своими детьми, и чтобы они каждый раз спрашивали, чьи это могилы, чьи это кладбище. И мы говорим, это советские солдаты, это они отдали ради нас, ради нашего спасения. Поэтому я очень хотел бы, особенно педагогические коллективы, учителя, школы, чтобы всё-таки придавали особое значение этой победе. Я ещё раз хочу вас всех поздравить с этой победой, с этой великолепной датой. Позвольте от имени руководителя, временно исполняющего обязанности главы республики Сергея Элимовича Меликова, председателя Народного собрания Хизри Исаевича Саидова, от всего депутатского корпуса поздравить вас всех с этим великолепным, радостным праздником со слезами на глазах. Желаю вам, вашим семьям, родственникам самого-самого хорошего. С победой вас только на мирном фронте. Спасибо. Гаф гузва ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин 11 лагьай классдин ученик Рагим Селяховаз. Уважаемые товарищи, День Победы — это великий праздник. Его мы отмечаем всегда достойно. К сожалению, в прошлом году этот праздник мы вынуждены были проводить в онлайн-режиме из-за пандемии. И вот в этом году мы пришли к этому мемориалу воинской славы, чтобы отметить 76-ю годовщину Великой Победы. В этот день мы отдаём дань уважения тем, благодаря кому была одержана победа в борьбе за свободу и независимость Родины. История страны передаётся по наследству. Воспоминания передаются от дедов к внукам, из рассказов в сердца. Память живёт в каждом из нас. В медалях на груди героев, в пожелтевших фотографиях, морщинах у глаз, в крепко сжимаемой руке друга, в тихой гордости и знании нашей общей истории. Пока мы не забываем, пока мы знаем и благодарим ветеранов войны за их мужество, наша страна и весь мир будет об этом помнить. Мы, современная молодёжь, даже представить не можем всех ужасов войны. Нам очень повезло жить в мирное время, иметь много возможностей в этой жизни. Мы знаем о войне из рассказов стариков и из книг по истории. А для миллионов людей эти страшные события были реальностью. Мы гордимся тем, что в достижении Великой Победы над фашизмом достойный вклад внесли славные сыновья и дочери Дагестана. Более 180 тысяч дагестанцев мужественно сражались на фронтах Великой Отечественной войны. Каждый второй отдал жизнь за независимость нашей Родины. Из нашего Сулейман-Стальского района ушли на фронт 3930 человек. Из них более 1800 не вернулись с полей сражений. Из тех, кто вернулся живым, к сожалению, в настоящее время не осталось ни одного участника Великой Отечественной войны. Наш низкий поклон всем советским людям, защищавшим Отечество в суровые дни Великой Отечественной войны. Дорогие друзья, сегодня великий праздник. От имени коллектива учителей и учащихся Новопоселковой средней общеобразовательной школы хочу поздравить всех ветеранов Великой Отечественной войны, тружеников тыла, солдатских вдов, детей войны, участников сегодняшнего праздника, в том числе молодёжь, с этим светлым праздником и пожелать крепкого здоровья, счастья, добра, благополучия, мирного неба над головой. Замечательный поэт Роберт Рождественский писал: «Победа! Победа! Во имя отчизны! Победа! В изголовье вечность им кладёт! Во имя живущих! Победа! Во имя грядущих! Победа! С Днём Победы, дорогие друзья!» Гьуьрметлу юлдашар, Ватандин ЧӀехи дяведа къазанмишнавай гъалибвилин 76 лагьай сувар талукь тир митинг агалнаваз малумарзава. Чухсагъул. было в ней. Пусть будет ясным вечно небо, а травы будут зеленей. День Победы, 9 мая. Праздник мира в стране и весны. В этот день мы солдат вспоминаем, не вернувшихся в семьи с войны. В этот праздник мы чествуем дедов, защитивших родную страну, подарившим народам победу и вернувшим нам мир и весну. Разве погибнуть ты нам завещала, Родина? Жизнь обещала, любовь обещала, Родина. Разве для смерти рождаются дети, Родина? Разве хотела ты нашей смерти, Родина? Пламя ударило в небо. Ты помнишь, Родина? Тихо сказала: «Вставайте на помощь, Родина!» Славу никто у тебя не выпрашивал, Родина. Просто был выбор у каждого: я или Родина. Самое лучшее и дорогое, Родина. Горе твое — это наше горе, Родина. Правда твоя — это наша правда, Родина. Слава твоя — это наша слава, Родина. Мы дети свободной и мирной страны. Народ наш великий не хочет войны. И матери наши, и наши отцы за мир, за свободу, за счастье борцы. Мы учимся в школе, растим тополя, мы любим походы в леса и поля. Нам жизни открыты любые пути, под небом спокойным хотим мы расти. Пусть не будет войны никогда, не коснётся нас больше беда. В день 9 мая звонко трубы поют, пусть звенит, не смолкая, в честь Победы салют. Не забыть мне этой даты, чтоб покончилось с войной. Той великою весною победителю-солдату сотни раз поклон земной. В любом краю любой страны ребята не хотят войны. Им в жизнь вступать придётся скоро. Им нужен мир, а не война. Зелёный шум родного бора. Им школа каждому нужна. И сад у мирного порога. Отец и мать, и отчий дом. На белом свете места много для тех, кто жить трудом готов. Народ наш поднял властный голос за всех детей, за мир, за труд. Пусть зреет в поле каждый колос, цветут сады, леса растут. Кто сеет хлеб на мирном поле, заводы строит, города, тот для ребят сиротской доли не пожалеет никогда. Пусть проходят года, но на лицах седых стариков остаётся беда той войны всех времён и веков. Шли солдаты на смерть, покидая родительский дом, и сражались они за свободу земли, на которой с тобой мы живём. Я хочу, чтобы яркое солнце светило, чтобы снились всегда только добрые сны, чтоб Россия героев своих не забыла, чтобы не было больше войны. Я хочу, чтобы не было больше войны. Помню прадеда я, орденами его дорожу. Что такое война, я потомкам своим расскажу. Будет вечный огонь, что горит у Кремлёвской стены, нашу память хранить. «Лацу лиф» тӀвар алай мани тамамарда райондин музыкальный школадин коллективди. Азим Ризаева. текбир, кьилин агъузвал, къалурмир на ажузвал. Буба, буба, азиз буба, чи азадвал хвейи буба я. Буба, буба, азиз буба, чи азадвал хвейи буба, уьмуьр зегьмет, гьуьрмет кӀани, вафалувал хвейи буба. Уьмуьр зегьмет, гьуьрмет кӀани, вафалувал хвейи буба. Дамахзава за ви тӀварцӀел, багьа я ви шикил, буба. Дамахзава за ви тӀварцӀел, багьа я ви шикил, буба. Дин дердиниз уртах хьана чун ви балаяр. Дин дердиниз уртах хьана чун ви балаяр. ЧӀугуна зегьмет, авуна кӀвалах, санай никӀер кутуна багълар. ЧӀугуна зегьмет, авуна кӀвалах, санай никӀер кутуна багълар. Буба, буба, азиз буба, чи азадвал хвейи буба я. Буба, буба, азиз буба, чи азадвал хвейи буба, уьмуьр зегьмет, гьуьрмет кӀани, вафалувал хвейи буба. Уьмуьр зегьмет, гьуьрмет кӀани, вафалувал хвейи буба. Дамахзава за ви тӀварцӀел, багьа я ви шикил, буба. Дамахзава за ви тӀварцӀел, багьа я ви шикил, буба. Дамахзава за ви тӀварцӀел, багьа я ви шикил, буба. Дамахзава за ви тӀварцӀел, багьа я ви шикил, буба. Танец джигитов. Тамамарзавайди райондин аялрин яратмишунрин кӀвалин кьуьлерин дестеди. ЧӀехи дяведиз бахшнавай «Гуьзлемишун» тӀвар алай мани тамамарда райондин культурный дворецдин солистка Селимат Гьажиевади. Лишанлу экв туна, дяведиз фенай вун. Лишанлу экв туна, дяведиз фенай вун. Ви вилик кьил кьуна, зи вилик кьил кьуна, зи вилик кьил кьуна, зи вилик кьил кьуна. Гьуьр я тӀадалай савкьват гъиз фенай вун, фенай вун. Гьуьр я тӀадалай савкьват гъиз фенай вун, фенай вун. Гьуьр ятӀа, рагъ туна, чак туна, вегьер бахт туна, ви гъейратдин икьрар я ваз. Рекьел алай гададин сифте кӀанида рикӀин хиял я. Рекьел алай гададин сифте кӀанида рикӀин хиял. Даимбур я заз аквазва рикӀи, игит вун зи хайи ватан хьиз. Сагъ я заз ма вун, зи яр чанда ава вун зи рикӀе хьиз. Сагъ я заз ма вун, зи яр чанда ава вун зи рикӀе хьиз. ВацӀа вун, чӀура вун, межлисда рахада. «Спасибо, ребята» тӀвар алай мани тамамарда райондин аялрин яратмишунрин кӀвалин рушарин квартетди. Вспоминая тихо о былом, сидя у могилы, говорят мужчины, их морщины помнят поминутно всё о том, как в одно мгновенье, без предупреждения, утром грянул гром, и вспорхнули птицы к огненной границе, думая, что сон, но безумный гром в чёрной колеснице, он им будет сниться всю их жизнь потом, вся их жизнь о том. Спасибо, ребята, за то, что вы с отчизной были рядом. Спасибо, герои, за то, что, заслонив собой, стояли крепкою стеной. Спасибо, ребята, всем тем, кто был России старшим братом. Старшим братом. За то, что не могло бы быть без вас, но мы сумели победить, завещав нам жить, завещав нам жить, завещав нам жить. теплом свете вечного огня. Страшные мгновенья неповиновенья. Поколенья, мы должны их помнить имена, чтоб однажды утром, если будет нужно, мы могли всегда полететь, как птицы, в дальние станицы или города. Видела звезда, как отцы и деды делали победы. Мы запомним это, это навсегда, с нами навсегда. Спасибо, ребята, за то, что вы с отчизной были рядом. Были рядом. Спасибо, герои, за то, что, заслонив собой, стояли крепкою стеной. Спасибо, ребята, всем тем, кто был России старшим братом. Старшим братом. За то, что не могло бы быть без вас, но мы сумели победить, завещав нам жить, завещав нам жить. Завещав нам жить. Песен ещё не написанных сколько. Скажи, кукушка, скажи, кукушка, пропой, пропой. В городе мне жить или на выселках, камнем лежать или гореть звездой, гореть звездой, звездой, звездой. Солнце моё, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. Превратилась в кулак. Если есть порох, дай огня. Если есть порох, дай огня. Вот так. следу одинокому. Сильные да смелые головы сложили в поле, сложили в поле. В бою, в бою. Мало кто остался светлой памяти, в трезвом уме да с твёрдой рукой в строю, в строю, в строю, в строю. Солнце моё, взгляни на меня, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак, превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня, дай огня. Вот так. Где же ты теперь, воля вольная? С кем же ты сейчас ласковый рассвет встречаешь? Встречаешь. Ответь! Хорошо с тобой, да плохо без тебя. Голову на плечи терпеливые, под плеть, под плеть, под плеть, под плеть. Ты, солнце моё, взгляни на меня.